Ke aya kundu, buga ga toxo danga keta, Suratul Nisa, aya halake. Ken ni ya Allah subhanahu wa ta'ala joppe ti tagande ɲa yere. Tagande ke xabilanu kun naxati, sere su ga ra nan cexe a sikkan maxa. A sikkan ga na randi, a wa ga nda Qur'ana digamen na kare. Tagande xabilanu naxati ni meniya, o haba Adam alayhi salam. Allah di taga habente sabente. Ummuna Hawa, Allah di taga a haben moy sabente. Hadamarenmun kuttu, Allah di taga sabe do habe. Isa ibn Maryam alayhi salam, Allah di taga sabe ane habente. Tagande ŋa la halanun naxati haykiya. A wajibinte ɲa ni silami su kamma nan tonŋundi ti ku tege moxonun naxati. An giri baane na kari kudi su, an da Qur'ana digan xanne yogo na kari. Ke bire keta, o na wutundi kate ayi hillandi. Ke ayi hillandi be o ga ri ni kate a do wube ga ken palle dagana. A ha joppena nda ali yatimenun xibare. Sura be yere xiri Suratul Nisa. Yaxarun pin konŋe Qur'ana noxon di a gebe gebe ɲani. Xa ma koni dingira suyi nan gaba dinan ta ke sura. Hillandi ga Suratul Talaq. Ke bire da sura ke xiri Suratul Nisa. Sura ke xadi i wa xilli, o ma xilli lampunton cora. Mana lampunton pin konŋen cora. Yaxare al yatime kuni lampunton. Awa xille xadi difa ɲontonde, sura ki be ga ɲontonde ɲaana baka lampunton kama. Allah subhanahu wa ta'ala a ti, "وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب." Allah di joppa Allan kanne ŋa. A hinu kubenu kono kundo Allan kanne ɲa ni kun ɲangen no dini serenda. An ga ti kanna la su, i ɲangen ŋa koto nan ma. A ti xa kinindi alyatimenun ŋa amwalahum i na ko. Alyatime. Xadi na burun kiniya. Alyatime ni koy. Sere kebe haba ga karasa daga baloxono. Saxan kallen ta sere ɲaana alyatime. Alyatimen baba ga kara gadi naburu kubenu toxi maxa. A ga n ken be maxa ti mare maxu kille. Walla a ga maxa ti dunte ŋaxu kille. I de xeyen taxandi. I ga ŋaxin lemun pa naburen pay ga i di kina. Walla i da xeyen taxandi, an ke ni duntonŋe ay debendi i di nabure ke wutu, i ti tigi ti ke nabure. Sado, alyatimenu ku ga borono i ra ga nabure ra ga. Allah ti kin nabure xadi kiniya. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Xa maxa ho ɲaxaminte, ho bure xa maxa do ho senne, ho haramunte xa maxa do ho senne ɲaxaminde. An ke ɲimme halala ke, maxa alyatime ke xalle ke wutu, an ga kappan xalle ke, an ga nambararo na noxoti. Xa ke kelima kundu, gelle an muri hongeni, an ni hiye wa ɲaana, ke be ganti sirte alyatime ke nabure. Amma gelle a ga na ni golle ɲe, alyatime ke naburen noxondi, an na ko han naburen ŋa, an ga gollini ta yalla, Allah nabure ke na bugu, basindi ke. Yere kundu, o ga hube hamuna noxondi, a ti amwaluhum. Lamu ke be ga yere, a ti naburu tamlik, a wa mu a koyini nanti, naburu ke be geni alyatimenun mere honŋa. A ga n ke maxa, an na kiniya, ke a ga sereti ke tan nanti mere wa alyatimenun danŋa naburen kamma, jaxo da famu, nanti jakka ŋa jibi alyatimenun xa naburen ti. Jakka ndo sallen ta bana. A do hijun ta bana. Hiju ma jagoya xawye. A ma jagoya turunte. Salle ma jagoya lemnangucine. A ma jagoya turunte. Mais xa jakka ŋajibi a turunten ŋa. A wajibi lemnangucinen ŋa. Gella naburen ŋa na nisabe ba. A wajibi. An baligu yo, an ma baligu yo. A gedi nisabun baga jagoya ɲani jakka nan bagedi. Seydina Umar radiyallahu anhu. ɲa ko ni digamun da ga ti, ittajiru fi amwalil yatama, li'alla ta'kulaha zaka. Xa di commerçant deberi alyatiminun naburen di katta kuda, jakkan na mexi yiga. Parce que a wa saka sine su jakkan ŋa bakeri honti kapri jakkan ŋa yiga. Wa ken pamunu, Qur'ana da ke telima noxondi, nanti mere ga koni alyatiminun da naburen kamma, ke bire jakkan mojo. Meni tana woni, meni ya tana famunu kende xadi, a wa hamina xadi nanti alyatimenu. Ani koy woti lemmen buccinne kebe sarana nga kara. Aha, sasa, a ri na konandanga, وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Naburen ke be haxatan na kine yere, a wari ni a préciser na koyanga, an ga na ɲa kine kanga gati, a ga bali ko waxati. A bali ko halle, Allah subhanahu wa ta'ala ga na illa felli yatime, woni mene hamu ken noxondi. Ko hati lemna muccinne ɲa kani yatime na, gella haba ga na kara ga na ɲa ga wurdun kuri a ken pati yatime. Wona ti na. Qur'ana da ken kelima be, kelima ke be haruni, o ga ri ne nanti alyatimi naburen kine iza balagun nikah. Konten ni fesere ndigi awa, i wakatin kane, Allah ga na dumi, o ga na kiɲe ken kelima yi, o ga na wondi mo ga da kitai. Digamen na mara gelo ko. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Maxa alyatimen naburen ka han naburen. An ga nambarna, an ga yigana. Ko ta ba ga na tende na na ti kontaye. Kontu na ɲagami. Allah ti maxa kende bari. An ga na kende bari, ken ni junubu kabira xore ɲa. A ken ni junubu xore ɲa. Alyatimen naburen ɲige wontu xortini a fi serenda a wari ni kani. An ga na alyatimen naburen ɲiga misale ke be Allah ga di konan xibaren di a wari ni kani. Kebire Allah subhanahu wa ta'ala a hari meni konoda. Arabu waxati nuri i ɲi, sere ŋa na kara gani renmen toxo, ren ɲaxare. A gani toxo kebe maxa, a ra wa yaxini yoxun killendi, a ma harama maxa. A na yaxi kas, na ɲi kan tali ŋa da. A haqqe gani kebe an ta timmante mutaga kinne. Allah ti, وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Gella xa ga na kenu a xa ra nta telenŋono yaxarun xibaaren di. A xa ra nti telenŋono yaxarun xibaaren di. Kan yaxaru? Alyatime yaxaru. An ŋota an ga na wutu. An ga ndi wandi renme ɲaga, an ga kini sigindina dal, an ta sigindina kenda. Allah ta an na toxo. Maxa wutu de. An nan payindi yaxare tanai. Yaxare ke be taba lakum. Yaxare yani, a yoxun daganten nan da, amma harami yaxaru ku benu ga harami seriyandi, kun yaxaru du banan bexe. A na ni yaxare xari yexeti, ay, a ga yoxu tanai. Yaxare nduro ani, a yoxun daganten nan da, a lumanda ŋa xa. An na ke ɲa yaxe. Ke bire wa hamudu yoxun babundi. Yaxare ga na ri ŋa nda moxo su di, a ga yoxuwa, an ti gemanda ke ɲa. Yaxare ga na ri ŋa nda yoxuwa moxo su di, a yaxare yani sere xa yoxun dagandanda. Mare maxu kille, walla yoxu kille, kallawo, walla sukunde kille. Maxa yaxe. An ti tellanda. Ke bire, kibe yoxun ga daganda Allah tan na yaxi, mexna illo. Wa thulatha, walla sikko. Wa ruba, walla naxato. A xenpe ke. Yaxaru hilli, yaxaru sikki, yaxaru naxati. Ke wawu kundu maxa ɲa wawu li atfu ŋa de. Nanti hillo a do sikko a do naxati. A ɲa kobo maxa ken deberi. Hillo, walla ma ken ga he, kun ga nta baka sikko, ken ga nta baka naxato, a xenpe. Kalimatu ruba, Qur'ana noxondi, Alla de, malakenun kan kun jaate, hillo, sikko, naxato. Tagana kam. Xa yere kundu, kammun ta ke, an ga di yaxarun ɲeri ga kiɲe naxatoy bane, a ɲime, an du laxa hiyana, mangana ko tana wa. O ke bire, malakenun xalle a di ken jaate, kampu hilli, sikko, naxato, dagana kammundi. Allah subhanahu wa ta'ala a ti, wa in khiftum, a xa ga na tenu, nan ta xaran ta xa telenŋono, an ga an du tu, kanne, an da an du hayi, nke yonki ke ga moxo be, n ga na yaxaru hilli yaxi lanti telenŋono, saketi hillo sikko naxato, fa wahida, bane. Sere Allah subhanahu wa ta'ala ni mini koyno yere. Yaxarin bane, Allah ga ti tero. An ga ɲa keme xalisi gume. An dina ke, Allah xa, ken ɲa n pesanda. Dinan tanne yaxaru hilli sikki naxati bogume Allah nti telenŋoni naxa. Faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. A ti yaxare, hillo sikko ga maxa ŋa ma telenŋo alkiyama kota ŋa na gillan parle sente ɲa, gillan karabanen kerte ɲa. A suwa wuruna ke ŋa girna, an ke ŋa awa coppe nan karabane kam. Waxati nta baka ke ga he ke, ke mera wa mawdu baka. Telenŋo i bela ko yaxaruna. Wallahi, axinu, yigo problème ŋo ma. Yigo be ga ma telenŋo yaxarun naxa, an toxo ɲaani sumbu kuta. An toxo ɲaani sumbu kuta. An payi lemu kubenu naxa. An ga ɲengene kati banen caxa, i na banen toxo. I yaxi ɲaana ŋa i ga payi. Sere su ga ra lemme ɲa goton tanna. A ga n payi. An ga kara kota su kurre musa kene ya.